ngathi kwasuka-sukela intwana ngiphethe elobhini kuhlanya lonke ikase ntwana ngiphethe ukhalibi ubuhle balo mntwana ngathi kuvele emazulwini igama Gabriel hlezi intwana emamatheka kuphela ngamthola siphusha itroli intwana laphela ngamona ushaya ngebhakisi ngathi ugeza nangelibisi bosho uphuma eChina ntwana kubo manje ibhu ngoba wena le nhliziyo ntwana ishaya emakhamfu edali bengitshelile ukuthi ngithanza yena kuphela wamosha kuthanza imali angasalaleli nebadali nangifonela maketala ungitshela ukuthi usenkozweni uGabriel akasaveli utfihle emadvotheni ngaphakamisa imeeting bomalume nabo-anti asibonisane ngale nkingi levele emagcekeni isithandwa sengishiyile sasesihamba nama-bless ngcono sale likhonzela ngathi msholo uyanyukela usho lakhaya kasalali lana kasengiboni asimathi sodlala nami ngimgcine kathini khumbula imfudumalo yami yamakhazi kodwa sithando sami wangishiya ngikhala sithandwa ungilahlile noma kunzima ukuvuma noma ungishiyile kodwa ngawe ngisazojula kodwa ukuthanda wena yazi kwakungekho lula thando lwethu sobabili yazi bengithi lakhula ngawe bengikhethile bese ngikhathele ukuzula mihla namalanga nginethemba uzobuya ngisho namanje inhliziyo yabalisa bethe ngiyacalaza kekho umuntu ozoyipholisa kodwa mntana umuntu waze wangisokolisa kwaze kwamnyama phela wena ubukhanyisa imizwa yami ibi high bedinga ukulaliswa mangikhumbula indlela ongishiye ngayo yazi uyangikhalisa yazi mina ngawe dali bese nginama-plans kodwa manje ngimpahlene kiwe ngama-packs dala ungilimaza kodwa ngikunika i-chance yazi angifuna ukuqamba mangadala ungilimazile imizwa yami mntana umuntu yazi uyidumazile kodwa kusenani lolu thando luphelile sohambile Gabriel angakubuyele emuva sotshintshile baby wami uyifila batha blues ade ngi-abuse nginika nthando uyanmisuse yenza bale ebafethu mini ade ngihluka cela kuda kuthi ngibani wakhohlisa wena lalela buka nhlitweni yamafuna iphuma ngiva ama-voice yaklandlini phela yakhuluma uhlala utenda imbuzwane wena uhlala ngiluma hayi uyangihlula lo muntu lakhaya kasalali lana kaseka samboni asimathi sodlalaphi